Үөһээ Бүлүү улууһугар саҥа тэриллибит үүт ас хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ улуус бары нэһилиэктэринэн үүт тутар собуоттары үлэлэтэр. Хас собуот аайы үүт астан үс көрүҥ, сүөгэй, арыы уонна быырпах астанар. Бэйэҥ уран таһаарар бородууксуйатын арааһын элбэтэр сыалтан тыа хаһаайыстыбатын департаменын тустаах үлэһиттэрин уонна ситиһиилээхтик үлэлии олорор Горнай ас тэрилтэ маастартан саҕалаан ыанньыксытыгар тиийэ ыҥыран 2 күн устата уопут атастастылар. Манна, например, условиялары диэн пастеризатор буолар. Бу аҥаардас подогрев эбит. Маннык буоллаҕына киһи хатаан үчүгэй полный оргутууну ылбат эбит. Уонна була сойутарга баах надо хотя бы итинник гынан баран арыый да улахана. Манна чэ түөрт бетон батыан сөп. Уопут атастаһыыта көдьүүстээх буоллун диэн сүөһү иитэр Нам хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сайылыгар тахсан киэһээҥҥи ыамҥа сырыттылар. Бу молочная вена диэн бу бунах буллана сүрдээҕин үүттээҕинэ холобура бу биир ыамыгар аҥаардас 12-15 кило үүтү биэрэр ынахтарар. Ол аата потенциаллаах сүөһү диэн. Бу сүөһүттэн туолка оҕону ыламмыт сайыннарыахпытын наада. Олохтоох маастардар Горнайга эмиэ кинилэр курдук дьоҕус собуокка да үүт ас арааһын оҥорон таһаарыахха сөбүн истэн санаалара көтөҕүлүннэ. Биһи хобоппут дааны билэм арыыннан аралыыр. Сүөгэй арыы. Инники былааҥҥа холуо тибыппаҕы, ту суора тигин оҥороххо хөбөбүт. Мифасил игин, йогурт игин. Бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарыыны бастатан туран астыыр, сойутар, тоҥорор тустаах тэриллэр суохтара атахтыыр. Бу кыһалҕаны инникитин грант көмөтүнэн быһаарыахха сөбүн кэпсэттилэр. Илиинэн үлэни кыччатан, били ПКДЛ өчөҕүнэ дьэ эдэр ыччат ыстыата уонна дьон тыһырыы олорор дьон доходу улаатыата. Ол переработката уох хайдахтааны кыаллыбат анныйаҕа. Үөһэ Бүлүүгэ Хунтааттан ити Кириэстээх хаһайыстыба кэнниттэн Оо Нам диэн хаһайыстыба улахан бу улахан хаҥас 200 тахса сүүһүлээх онтон ыанара 200 тахса. Бу хаһайыстыбаны хайдах гынан атаҕар тураран, хайдах дальше кини үлэлиирин диэн. Биир ынахтан икки аҥаар тыһыынчаны ыларый диэн. Ити вопроска биһи бүгүн үлэлэһэ дьабыт. Бастакы хардыы оҥоһулунна, булбут билиилэрин аны үлэлэригэр туһанан улууска бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарарга, элбэтэргэ кыах баар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.